Dawt Chin ka si. Hmunlipi Reverend Sang Hei Pha. Cun Hakha ah GTI Civil fourth year kai liomi ka si. Mah ka min cu Biak Tha Par ka si. Thau Ngun Uk fa. Aho eh? Ngun Uk. Oh, Ngun Uk fa. Ah. Kalay ah ka taman kum thumnak. Keimah ka min cu Dawt Ṭha Sung ka si, Biak Sang fa. Ka si. Kalay ah botany kum linak kai lio. Keimah ka min cu Lily Zai Tin Par ka si, ka khua cu Thau, Reverend Siang Bik fa. Ka kai liomi cu Rumi third year ka kai lio si, Kalay ah. Keimah ka min cu Dawt Tin Zi, ka khua cu Thantlang, ka pa Than Kim, Kalay ah Yama sang kum thumnak ka kai. Keimah ka min cu Yang Hei Sung ka si, Thantlang, ka pa min Ceu Cung si. Aho eh? Ceu Cung. Ceu Cung. Botany first year ka kai. Keimah min cu Khamh Bawi Thawng, Hmunlipi, Sang Kham fa. Kalay ah botany kum hnihnak ka kai. Ka min cu Farṭha Sung, ka pa Van Ling, Thantlang, taman kum thumnak. Vei si na pa cu vei ah Albi Ceu. A si lo. A si lo. Vei khi si. Van Ling pa an rak ti lengmang. Khuabawi rak ṭuanmi Van Ling timi. Oh, vei vei kha vei kha zeilo i Beer i pastor a ṭuanmi Aaron Ceu a si lo te, a u si lo te. Si lo. Oh, okay. Van pa deuh. Ka min cu Run Thang ka si. Hriang Khan. Pa Ci Thang. Aho ah? Ci Thang. Ci Thang. Kalay ah tamai kum thumnak. Ka min cu Cung Hmun Sang ka si, Hmunpi. Ka pa min cu Dar Kam ka si. Myanmar sang kum li nak kai lio. Ka min cu Ngun Ceu Thawng, Hriang Khan. Ka pa cu Ngun Peng. Kalay ah physics kum li nak. Keimah min cu Salai Chan Lian Ceu si, Pu Za Uk fa ka si. Thau khua. Kalay ah zoology fourth year kai lio. Kei ka min cu Van Thang si. Ka pa min cu Hngal Bungtlang. Aho ah? Hngal Tu tu. Oh, tu tu fa. Mungya lo kum thum kai lio. Keimah ka min cu Chambu Thang ka si. Chan Ham le Zingbang fa ka si. Kalay ah zung ko ci ta ci kai lio. Kei ka min cu Zabawi Thawng si i Vailamtlang Sungteru siangngakchia nih tun program ah hin Isor person in kan um mi si. Ka pa na ka theih men la thong 12 13.